thus, this welcome meeting is for new students from all the faculty's programs, both graduate and undergraduate. So this is, of course, a strange situation that we're finding ourselves in, both as regards this meeting and also teaching at the university more generally. It's the first time that this meeting has to be held remotely. And I'm afraid that also your courses will need to be organized this way, at least at the beginning of the semester, and then we'll just simply have to see how the situation develops. This is, of course, a strange situation, considering that this is your first semester in your respective programs. Well, regardless of the circumstances, it certainly is nice to have this chance to get to see some of you, at least via the computer, before the semester begins. And I can also say that I really appreciate that most of you, at least the ones that I'm seeing, have their cameras on so that I can actually see faces, which is really nice. And I think it's also really important when you have this kind of meeting that, you know, you're not just kind of talking to a wall. With me are our faculty administrative officer, Elva Erlandsdottir, and some of the teachers that you will meet during your studies. And after this welcome address that I'm giving, Elva will provide you some important practical information related to your studies. And after Elva's presentation, you will have a chance to meet your teachers in smaller groups, for which Elva has created so-called breakout rooms, which I assume that most of you are familiar with by now. So basically as a way to break you up into smaller groups, give you a chance to speak a little bit more freely with your teachers, and it will be up to you to choose which of these rooms you want to join. So I just want to say a few words about our faculty. By international comparison, we are a relatively small faculty, but still our undergraduate and graduate programs cover quite a broad range of fields within or related to the discipline of political science. We have 7 master's programs in areas including international relations, gender studies, media and communication studies, or public administration. In addition, we have a number of postgraduate diploma programs and PhD programs in political science, as well as in gender studies. We also have exciting new programs, such as a new diploma program in Arctic studies that will start this fall. All of this, I would say, reflects the diversity of our faculty's research interests. We are also a fairly international faculty. Our researchers, 2 of whom are from abroad, one being myself, are active participants in international research networks and publish in some of the leading international journals in their respective fields. But let's talk about you. For some of you, this is literally your first day of university studies. Others already have bachelor's degrees, some even from this university, or even from our own faculty. Still, I would like to say the following. Welcome, or welcome back, to the Ivory Tower. You're starting a new journey, and it is our collective ambition as a faculty that this journey will be inspiring and enriching for all of you. Now, describing the academia as an ivory tower is sometimes meant positively, and this is certainly the way that I want to use this phrase. The ivory tower metaphor is a place where people can think freely, where they can think without any constraints. But of course, it can also mean that academics deal with questions that are, well, at times, or at least seem far removed from any kind of practical reality. That academics prefer to deal with abstract concepts, theoretical concepts and ideas. And that their concepts and ideas have no real applicability in, the real world, to put it that way. And in the post-truth world that we seem to enter into, we can certainly also sense a certain kind of disdain for the ivory tower and for science and knowledge, for that matter. If you share that latter perspective, this kind of disdain for science, for knowledge, for truth and things like this, then I would think that you're in a strange place now. But I'm fairly certain that most of you, if not all of you here, are driven, at least to some extent, by an intellectual curiosity to find out more about the world around you and to grasp social and political phenomena.
Hopefully, in the course of your studies, you will also find out that these concepts and theories that academics develop are in fact highly useful for developing a systematic understanding of things that you may have wondered about for a long time. Questions such as, why do nations exist? What is their essence, if in fact there is such a thing? Why do nations go to war, and over what? What are the sources of patriarchy? Why is gender equality so hard to achieve? What role do mass media play in constructing our perception of the world, our conception of reality? What consequences does this have for our actions? Things like this. These are just some of the central questions that political science and related disciplines ask. If you have an interest in questions of this kind, then you've definitely come to the right place, I would say. If this is the case, then I'm convinced that you will have an enriching, an inspiring, and an enjoyable time in this little ivory tower of ours. But maybe the most important thing that I can tell you on this day is this. What you get out of these next few years depends largely on you. Not completely, of course, but to a considerable extent. And on a personal note, I would like to encourage you to see your programs, whether it's the BA program or whether it's one of the MA programs, not primarily as a means to an end, but actually also as an end in itself. What I mean by this is the following. At the end of your studies, you will of course receive a fancy diploma from us. You will be a bachelor or a master from the University of Iceland. And that is of course the end that you will achieve through the means of your academic work. But what I find even more important is what happens to you and what happens with you during your time here. This can be a time that you look back on for the rest of your lives. You will meet new friends, and that's a strange thing to say in COVID times. Hopefully, you will also meet these new friends in the real world, not just via Teams or Zooms. And hopefully, this will happen quite soon, but we'll have to see. You will work hard. You will hopefully have lots of fun together, and I can say with total conviction that you will get most of this time if you are active and if you participate. So come to the lectures, especially once they can take place again on campus. And I hope again that this will be soon. Look at the readings, look at the literature that you're exposed to, basically as a chance to get exposed to something new. Discover new ideas, even if they seem crazy at first sight or impossible to understand. Challenge your own beliefs. In order to do that, join a reading or discussion group with your course mates, or make one yourself and invite your course mates to participate. Discuss the readings with your fellow students, not just to be prepared for class, which is of course always something that instructors like, but because you know that you will learn something for yourself. So in speeches like this, I usually say something about our faculty members, that we are all very approachable people. And I hope that we can somehow communicate this to you in this meeting, even though it's via Zoom. I usually say something about that you shouldn't hesitate to stop by our offices. And as soon as this pandemic is under control, or at least somewhat under better control, I hope we will be as approachable as we were before. And for now, of course, we will have to be approachable in different ways, in other ways. But still, please do not hesitate to contact us, even if it's through other means than before. I also want to say that it's never too soon to start thinking about an idea for your thesis project. And of course, I mean, this might seem very early for me to say this on literally the first day of your studies, but I think there's a point to be made that it's never too soon to start thinking about this. Think about what is interesting to you and what kind of questions you want to have answers to. So from that perspective, it's certainly also never too soon to ask for a brainstorming session with faculty members about possible thesis questions, the kind of research that you want to do. But of course, maybe not on the first day. So
let me welcome you once more to the faculty, to the programs that you've chosen. We are thrilled to have you here, and we wish you all the best for your time here. And we hope, of course, that we manage to live up to your expectations. Thank you very much. Já, góðan daginn. Elva heiti ég og deildarstjóri Stjórnmálafræðideildar og ætla nú að fara yfir nokkur hagnýt atriði með ykkur. Þau sem hafa verið í skólanum kannast nú örugglega vita margt af þessu sem þarna kemur fram, en hérna, ég ætla að veitum við, kemur þetta. Veitum við. Já, fyrirgefið þið. En ég ætla að byrja á því fyrst af öllu í skólanum að hafa aðgang að uglu. Og ef þið hafið ekki sótt hann nú þegar, þá farið inn á samskiptagáttina og sækið hann. Aðgangur uglu jafnframt aðgangur að Canvas sem eru sem sagt kennsluvefir Háskóla Íslands. Og án aðgangs að uglu þá komist þið ekkert áfram í skólanum. Þannig að að gera, ef ykkur vantar aðstoð við að fá notendanöfnin, þá hafið samband við upplýsingatæknisvið eða háskólatorg. Upplýsingatæknisvið ef ekki að segja það sé svona hjartað í HÍ þessa dagana, þar getið fengið mikið af gagnlegum upplýsingum nettengingar og í dag vil ég alveg sérstaklega nefna VPN. Við erum í fjarkennslu, meira og minna, og þá þið lítið á háskólasvæðinu, en með því að tengjast VPN, þá getið þið nálgast gagnasöfn og til dæmis snöru heima hjá okkur, þá eins og þið séuð á skólasvæðinu. Og það mjög mikilvægt að ég ætla að opna þennan glugga. Nei, veitu. Sjáið þið þennan glugga hér. Nei. Komið, Elva. Kom það? Já, en datt út aftur. Veitu. Fyrirgefið þetta. Ég var búin að æfa þetta, sko. Komið núna. Sjáu þetta. Og hérna eru leiðbeiningar hvernig þeir tengist. Og þið þurfið að vera utan HÍ, en eins og ég segi, ég legg alveg mikla áherslu á að þið tengist þessu. Ef eitthvað vantar aðstoð, þá það hjá tölvuþjónustunni og þá getið annarkvæmt sent þeim tölvupóst í gegnum help eða hringt í þau. Ef eitthvað vantar aðstoð. Ég ætla líka að opna, ég ætla ekki að opna allar þessa síður, ég ætla bara að opna upplýsingatæknisvið. Vegna þess að þar eru líka alls konar forrit, Office 365, þar eru upplýsingar tölvupóstana. Þar eru upplýsingar uglan og það alls konar hugbúnaður sem þið getið sótt. Þannig að endilega kynnið ykkur þessar síður mjög vel. Og svo það upplýsingasíða fyrir nýja nemendur. Þar búið að safna saman alls konar fróðleik fyrir ykkur á einum stað. Og hérna getið þið fengið mjög gott yfirlit yfir það sem í boði og hvernig þið eigið svona haga fyrstu skrefunum. Hérna til dæmis Canvas, hérna eru ritverin. Ritverin eru kannski mjög heppileg fyrir nemendur meistaranámi sem hafa kannski ekki verið í námi lengi.
og þurfa svona upprifjun eða aðstoð við heimildanotkun og annað, að þá eru ritverin mjög góð fyrir það. Og svo það þjónustuborðið Háskólatorgi, það getið fengið alls konar vottorð og staðfestingar, náms- og starfsráðgjöfin, skrifstofa alþjóðasamskipta ef þið hafið áhuga að fara í skiptinám. Ég ætla að senda ykkur þessar glærur eftir, þannig að þið getið þá farið í gegnum þar. Og svo uglan. Uglan ef ekki segja það sé hjarta, hún sé hjartað í skólanum, en hún getur oft virst dálítið flókin. En ef að þið búið til þessa slóð, ég ætla að senda ykkur þetta, og setið henni í flýtileið, að þá getið þið alltaf, og skýrið henni allt stjórnmálafræðideild, að þá getið þið alltaf farið, þá er hún alltaf efst í listanum hjá okkur, og þið getið þá farið þar beint inn. Og þar eru upplýsingar skiladaga og lokaritgerðum, reglur deilda, allt brautskráningar, stundatöflur og annað. Þannig að það er að gera að búa sér til þessa flýtileið til að auðvelda manni lífið í framtíðinni ef það þarf að leita einhverjum upplýsingar deildina. Svo það heimasíða Stjórnmálafræðideildar, hún á ytri vefnum og þar eru til dæmis upplýsingar viðtalstíma kennara. Svo kennslualmanakið sem sem sagt þar sem allar helstu dagsetningar skólaársins koma fram og kennsluskráin birt, svo næsta árið var hún birt í febrúar, þannig ef þið eru að velta fyrir ykkur kannski febrúar hvenær byrjar haustmisserið á næsta ári, hvernig á ég að við þarfum að gera einhverjar ráðstafanir, að þá sjáum við mjög snemma hvernig árið lítur út og kennslualmanakið og hvenær á að skrá sig í námskeið á næsta ári og annars því tengdu. Kennsluskráin, hún er mjög mikilvæg, hún ætla að segja til uppbyggingu námsins, hvað er skylda, hvað er bundið val og hvað er frjálst val og það er einhver ákveðin kennsluskráin gildi núna, hún er sú sem að þið fylgið að öllu jöfnu. Þið megið færa ykkur framar, ef við gerum breytingar þá megið þið taka 22 en það er ekki hægt að fara aftar. Og það er mjög mikilvægt að kynna sér vel hvað er skylda, hvað er í bundnu vali og hvað er frjálst val. Og við teljum upp alveg ógrynni af valnámskeiðum, en ef þið viljið fá heimild til að taka valnámskeið utan deildarinnar, að þá þarf að sækja heimild til þess. Þið getið nálgast kennsluskrána gegnum ytri vefinn eða með því að slá bara inn kennsluskrá.hu.is. Þá er það skráning úr og í námskeið. Skráningin fer fram á forsíðu uglunar, það er blár kassi til vinstri sem stendur skráning í námskeið fyrir næsta misseri eða endurskoðun. Síðasti dagur til að skrá sig í námskeið núna á vormissinu er 21. janúar. Eftir það er ekki hægt að skrá sig í námskeið. Próftaflan er birt 30. og þá hafið þið reyndar rosalega stuttan tíma til að taka ákvörðun hvort þið viljið skrá ykkur úr námskeiði. Síðasti dagur til að skrá sig úr námskeið er 1. febrúar. Skráning í námskeiði jafnframt skráning í próf. Það er nú bara svona. Svo í 2. mars til 7. apríl þá skráið þið ykkur í námskeið fyrir næsta ár. Og það er mjög mikilvægt að fylgja þessum dagsetningum, að fylgjast með þessum dagsetningum og vegna þess að ef þið gerir það, þá er náttúrulega uglan eins og önnur rafræn kerfi opin allan sólarhringinn og þetta gengur mjög smurt fyrir sig. Þetta er allt mjög auðvelt og aðgengilegt. Ef að þið klikkið á þessum dagsetningum og þurfa að senda tölvupósta á og svona, þá tekur þetta allt lengri tíma og kannski gengur ekki eins smurt fyrir sig. En úrsagnir úr námskeiðum eru yfirleitt ekki heimilegar eftir síðasta dag og ekki í heldur, svona öllu jöfnu.
fjarveri próf er jafngildi fallið, það sem ég vil segja er að ef að þið ætlið ekki að taka námskeið og þið vitið það er að fara inn á þessum tilsettum tímum og skrá ykkur úr. Af því að með því að vera fjarverandi að þá telst það vera fall. Og það má aðeins vera, ekkert aðeins, það má vera tvisvar í sama námskeiði. Og tvisvar í sama námskeiði þýðir líka það að ef að þú sem sagt, tekur próf í desember og fellur, tekur svo aftur próf í maí, þannig endurtekur prófin og fellur, þá er það tvífall. Það þýðir bara að þreyta prófið tvisvar, ekki að maður hafi setið námskeiði tvisvar. Við metum fyrra námskeið, ef að þetta svo óheppilega vill til að þið lendi í þessu, að þá metum við námskeið sem hafa verið staðist með 5. Sjúkra- og endurtökupróf á félagsvísindasviði vegna desemberprófa er haldin í maí. Þetta er svona eilíft umræðuefni að fólki finnst langt að bíða frá desember og fram í maí en þannig er fyrirkomulagið á þessu sviði vegna þess að við viljum vera með bæði sjúkra- og endurtökupróf í öllum námskeiðum. Sjúkra- og endurtökupróf eru haldin í júní vegna prófa í apríl-maí. Hins vegar, ef að nemandi mætir ekki á almenna prófatímabilinu og sendir ekki inn vottorð eða tilkynni veikindi, getur hann ekki skráð sig í endurtökupróf. Þú verður annaðhvort að hafa fallið eða verið lasinn til að geta tekið þessi próf og það er gjald fyrir endurtökupróf og hvert próf kostar 6.000 krónur. En þannig að gera að vekja athygli á þessu af því þið kannski takið námskeið utan sviðs, það er náttúrulega sama fyrirkomulag í öllu félagsvísindasviði en ef þið takið próf utan félagsvísindasviðs að þá þurfum við að kynna ykkur hvað reglur gilda sjúkra- og endurtökupróf á því sviði sem námskeið er kennt. Læknisvottorð, það er náttúrulega ekki við núna á COVID-tímum en læknisvottorðum þarf venjulega að skila á háskólatorg eigi síðan 3 dögum eftir prófdag. Þetta á við lokaprófin sem á próftöflu. Ef að kennari óskar eftir vottorð vegna hlutaprófa þá bara fylgir þeim fyrirmælum sem hann gefur. Þau geta verið mismunandi. Einingamatið, fullt nám á einu misseri er 30 einingar og 60 einingar í 1 háskólaár og vinnuframlagið á bak við hverja einingu er sem sagt 25 til 30 stundir. Og það er heimilt að skrá sig upp í alltaf 40 einingar á misseri á uglu. En þá vitið þið bara að það er umfram það vinnuframlag sem við gerum ráð fyrir. Þetta er nú bara af reynslu sem ég hef þetta. Fólk virðist ekki alltaf átt að sjá hvað er 1., 2. og 3. einkunn, en hérna er bara skalinn á því. Og það er lágmarkseinkunn 5 til að standast próf og til viðbótar við það, þá er það þannig í stjórnmálafræðideild að nemendur þurfa að standast, ef það er lokapróf, að standast prófið með þeim til að aðrir þættir komi til mats. Þannig að annars standast nemendur ekki próf og í einstaka námskeiðum er líka gert ráð fyrir að nemendur standist alla prófþætti en þá er það sérstaklega tekið fram í kennsluáætlun og kennsluskrá. Þetta er nú svona það helsta af þessu svona praktíska sem að þið kannski þurfið að vita í upphafi en ef þið þurfið meiri upplýsingar
að þá erum við hérna í nemendaþjónustu félagsvísindasviðs tilbúin til að aðstoða ykkur og við erum með aðstöðu á þjónustutorginu hérna á fyrstu hæð í Gimli og það er opið frá 9 til 15 alla daga. Við gerum ekki ráð fyrir að nemendur séu mikið að koma þessa dagana bara vegna ástandsins en þeir eru alltaf velkomnir. En það er nú hægt að ná í okkur á ýmsan hátt. Það er með því að senda okkur tölvupóst, með því að hringja og svo höfum við líka boðið upp á fundi í gegnum Teams. Þannig ef að fólk vil hitta okkur í gegnum Teams þá er það alveg sjálfsagt. Við veitum alls konar svona þjónustu varðandi námið. Við aðstofum ykkur val á námskeiðum. Ef þeir eru að fara í skiptinám þá þurfum við að samþykkja það. Mat á fyrir námi, ef þeir fyrir óska eftir leyfi, upplýsingar námsframvindu, við sjáum allar lokaritgerðir, útlega á skápum, það er hægt að leikja að skápa hjá okkur undir skápa hérna í Gimli, ef þið viljið. Og svo er bara með almenna afgreiðslu og ráðgjöf. Eins og ég sagði, það er hægt að hafa samband við okkur, margvíslegum leiðum, það er nemenda.fs, það er símanúmerið, svo erum við með netspjall og svo bjóðum við líka upp á fundi í Teams. Og ekki hika við að hafa samband við okkur, ég er sem sagt Elva og svo er annar tengiliður sem heitir Margrét Þóra. Við svörum svona mjög, hvað ég var að segja, spurningum mat á námi og annað, en það eru mjög margir aðrir sem geta svara svona almennum spurningum. Þá ætla ég nú bara að láta, nei, það var nú eigin eftir. Það er tölvupósturinn. Ég sendi reynda þetta fundaboð á ykkur, á Gmailin ykkar eða hvaða netfang sem við gáfum upp í umsóknunum ykkar, en við sendum öllu jöfnu öll samskipti eingöngu á HÍ-netföng. Þegar þið sendið okkur erindi, þá bið ég ykkur alveg sérstaklega að nota HÍ-netfangið ykkar. Það er eina leiðin fyrir okkur til að vita að þú sér þú. Því það er auðkennið sem við notum. Við vitum ekki hver er Sigló 15. Og hann er að spyrja spurninga eitthvað sem við ættum kannski ekki að svara nema að vera alveg vissar að þetta sé viðkomandi. Þannig ég bið ykkur að nota HÍ-netfangið í samskiptum við okkur. Annars ætla ég bara að bjóða ykkur hjartalega velkomin í Stjórnmálafræðideild og ekki hika við að hafa samband ef eitthvað er.